Wadidaw, lihat teman-teman. Widih, banyak sekali mainan di sini. Wadidaw, wadidaw, lihat. Wow, mainannya berlumpur sekali teman-teman. Kita sudah bawa keranjang. Widih, lihat. Ini lumpurnya. Wah, tebal sekali. Wow, ayo kita kumpulkan teman-teman. Widih, ini kayaknya ekskavator teman-teman. Wow, lihat. Ini ada yang sedikit bersih. Wow, ini ada kereta hantu. Widih, kita dapat kereta hantu teman-teman. Wow, ini ada yang warna putih. Wadidaw, warna putih mainan apa ya? Widih, ini ada yang warna kuning kayaknya teman-teman. Wow, keren-keren. Kita kumpulkan semuanya. Nanti kita cuci ya. Wadidaw, lihat. Banyak sekali mainannya. Wah, mainan sangat berlumpur. Widih, lihat. Ini berlumpur sekali. Wow, lihat. Ini ada yang panjang sekali teman-teman. Wah, ini ada yang warna pink. Wadidaw, lihat. Wih, ini roda 2. Kayaknya motor sport ini teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Kita dapat motor sport. Wow, lihat. Ini ada yang warna kuning. Widih, widih. Keren-keren. Wih, ini berlumpur. Wow, lihat berlumpur sekali. Coba kita cari yang di dalam. Siapa tahu ada teman-teman. Wah, kayaknya nggak ada lagi. Wow, mainan sudah dikeranjang semua. Ayo kita cuci teman-teman. Oke teman-teman, waktunya kita cuci. Wow, lihat. Ini berlumpur sekali. Kita cuci dulu biar bersih ya. Kira-kira mainan apa ini? Wow, lihat. Kita dapat truk. Wow, truk ada gambarnya gorila teman-teman. Wih, keren sekali. Kita kumpulkan di sini dulu ya. Lanjut kita cuci teman-teman. Widih, lihat. Ini berlumpur sekali. Wah, kita cuci sampai bersih. Wadidaw, lihat. Kita dapat bus basuri. Bus basuri warna pink teman-teman. Wah, kita kumpulkan di sini dulu. Wadidaw, lihat. Keren-keren sekali. Oke, kita cuci yang kuning dulu. Kira-kira mainan apa ya? Wali, keren. Ini keren sekali. Ini ada truk oleng teman-teman. Wah, keren sekali. Kita dapat truk oleng 2. Ini ada gambar gorila. Ini ada tulisannya. Wih, keren. Lanjut kita cuci yang ini lagi. Wow, lihat. Ini mainan apa ya? Wih, kita dapat truk kontainer teman-teman. Wah, truk kontainer keren sekali. Wadidaw, truk kontainer warna merah. Lanjut kita cuci lagi. Wah, kita cuci yang ini warna kuning lagi. Wih, kira-kira mainan apa ini ya? Wadidaw, lihat. Kita dapat mobil bus tingkat. Keren teman-teman. Kita dapat bus tingkat. Wah, kita cuci yang ini warna merah teman-teman. Wadidaw, lihat. Kita dapat kereta hantu. Wow, kereta hantu atau George Charles. Wadidaw, lihat. Ini berlumpur sekali warna kuning. Kita cuci sampai bersih ya. Wow, lihat. Kita dapat mobil Jeep Off-Road warna kuning. Keren teman-teman. Wah, lanjut kita cuci yang ini. Widih, kita dapat ekskavator teman-teman. Lihat. Widih. Wadidaw, kita dapat ekskavator. Wow, keren-keren. Kita dapat ekskavator. Wah, ini ada yang roda 2 warna merah. Wow, lihat. Kita dapat motor Jeep teman-teman. Motor Jeep warna merah. Keren sekali. Wah, mantul-mantul. Widih, ini ada yang warna putih teman-teman. Wih, kira-kira mainan apa yang warna putih ya? Kita cuci dulu sampai bersih teman-teman. Wow, kita dapat truk lagi. Wih, keren sekali teman-teman. Kita dapat truk warna putih. Truknya kita dapat 3 teman-teman. Wah, keren sekali. Mainannya keren-keren semua teman-teman. Wih, wadidaw.
sudah habis teman-teman. Waktunya kita cuci keranjang ya. Lihat mainannya sudah bersih semua teman-teman. Pencarian cukup sampai di sini dulu ya. Jangan lupa tonton video selanjutnya teman-teman. Dadah, salam sehat selalu.